yerḥem Rebbi. Tajmilt i Dda Lwennas. Asefru ifazen deg isefra. Asefru ifazen deg isefra. Asefru ifazen deg isefra, tajmilt i Dda Lwennas. Ad t-hduɣ i Leqbayel merra, akken ur ten-ntettu ara d ameɣnas. 25 di yunyu, 25 di yunyu, muḥal ad t-nettu, aseggas n 98. Temɣubbas Tizi Wezzu, temɣubbas Tizi Wezzu, teḥzen tettru ɣef mmi-s i tt-ittḥibbin, anwa seg-neɣ ur nettru? Dda Lwennas. Dda Lwennas ay itri win akken ur iɣumm wagu, d anaṣli d argaz d anifi, ɣef tmaziɣt ittweṣṣi inehhu. A tamɣart mmi-m d izem, a tamɣart mmi-m d izem di tudrin ilḥa-d merra, ɣas iɣab mazal-it yedder, yemla-yaɣ abrid d tnaṣlit, ifka azal i teqbaylit, ifka azal i teqbaylit daxel n wul-is ay tezdeɣ, seg wasmi yebda si ddunit, siwa fell-as i yettnaɣ. Tiɣri-k nesla-yas merra. Tiɣri-k nesla-yas merra, nefhem lmeɛna. Necfa ɣef lḥeqq ay temmuteḍ. Ayetma-k begsen tura. Ayetma-k begsen tura, laṣel iḥulfa, ur ntettu amek i truḥeḍ. Kečč ay izem bu lhiba, isem-ik deg wulawen i yura. D lawan ay ayetma, d lawan ay ayetma ad nebges ɣef yiswi ad t-naweḍ. Iswi-nneɣ d timmuzɣa, mačči d letna yuran di lkaɣeḍ. Ad tidir Lezzayer uzekka, di tlelli d lḥerma. Ad tidir Lezzayer uzekka, di tlelli d lḥerma, di tmaziɣt ad ngerrez tira, anaṣli muḥal yecceḍ. Di tmaziɣt ad ngerrez tira, anaṣli muḥal yecceḍ. Tanemmirt.